Sipesikap ukurta, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man baNdu, o Bapa si ni Surga, dingen ipuji ras isembah kami gelarNdu si badia. Keleng ateNdu tetap nemani kegeluhen kami seh i bas paksa enda. Tuhan tetap si mereken man kami kesehaten ras kejuah-juahen, seh maka banci denga kami ersada arih, ersada ukur, muji ras pebadiaken gelar Tuhan, bage pe guna ngorati kerna kataNdu si badia. Erpengarapen kal kami, o Tuhan, maka i bas kami ngaloken kerna kataNdu, tambah gegeh, tambah pemeteh kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami i tengah-tengah doni enda. Pasu-pasu kemahenNdu si enggo ersikap i bas wari enda guna ngelaken kataNdu. Ngerana Kam man kami, o Bapa, sebab kami kerina enggo sikap negehkenca. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata sebagai renungen man banta i bas wari Minggu enda, tersurat i bas kitab 1 Kronika bindu 17, ayat 16 seh 27. 1 Kronika ntah pe 1 Tawarikh, 1 Tawarikh 17 ayat 16 sampai ayat 27. Bagenda me katana iogeken kami man banta kerina. Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Kenca bage, lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan. Kundul ia i je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka ateNdu iberekenNdu, o Tuhan Dibata. Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man baNdu? ItandaiNdu nge ise aku, tapi bage gia ipehagaNdu aku suruh-suruhenNdu. PeraturenNdu dingen sura-suraNdu kap erbahan si kerina man bangku, janah ncidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam. Gelgel nari pe enggo me ieteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel si ipulahiNdu i bas perbudaken nari, lako njadiken ia jadi bangsaNdu jine. Arah perbahanenNdu si mbelin ras mejin si ilakokenNdu man bana, mahanca i japa pe Kam terberita i belang-belang doni enda. IpulahiNdu bangsaNdu i Mesir nari, jenari ipelawesNdu bangsa-bangsa si deban sanga bangsaNdu reh nciatisa. Enggo ibahanNdu Israel jadi bangsaNdu seh rasa lalap, janah Kam, Tuhan, jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanNdu kerna aku ras kerna kesusurenku. Janah lakokenlah si enggo ikatakenNdu. GelarNdu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa e me Dibata Israel.' Janah ipetetapNdu kinirajanku i bas sinursurku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku enda man baNdu, o Dibatangku, sebab enggo ipetangkasNdu kerina man bangku suruh-suruhenNdu, janah enggo ikatakenNdu man bangku, maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanNdu padan si mbelin man bangku. Mindo aku man baNdu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinNdu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasundu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Terjeng jenda katana. Bapa nande turang ras senina perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina. Ngataken bujur kita tetap man Tuhan, i bas kerina kiniulin Tuhan si tetap sigejapken seh i bas paksa enda. Minggu enda senina ras turang igelari Minggu Rogate. Minggu Rogate ertina ertoto, berdoa. Janah bagi si enggo sieteh ras-ras kekelengen ni Tuhan, biak kalak si tek e me nggeluh i bas pertoton. Ciri khas orang yang percaya kepada Tuhan adalah berdoa. Tek kal aku senina ras turang, kita si beribadah i bas wari Minggu enda enggo sijadiken ertoto e jadi biak geluhta. Kita yakin dan percaya bahwa doa adalah sarana komunikasi kita antara kita ras Dibata. Uga kita berkomunikasi, uga kita berhubungan, uga kita ercakap-cakap, berbicara, nuriken isi pusuhta, bage pe begiken sora Tuhan. Sebab adi siperdiateken, semakin sering kita berkomunikasi, bercakap-cakap dengan seseorang, semakin kita tahu isi hatinya, semakin erat hubungan kita dengan dia, dan lain-lain. I bas kita ertoto man Tuhan, semakin kita berkomunikasi, semakin kita bercakap-cakap, berbicara dengan Tuhan, semakin dekat pula hubungan kita dengan Tuhan. Semakin kita mengerti apa rencana Tuhan bagi hidup kita. Senina ras turang, adi kita ertoto kidekah enda, si lang-langna lit piga-piga unsur, lit piga-piga si menjadi isi i bas pertotonta. Mungkin banci kang kari sitambahi, tapi si lang-langna e lit piga-piga. Si pemena e mekapken ertoto isina memuliakan nama Tuhan, mpebadiaken gelar Tuhan. E maka, i bas kita menaken pertotonta kai kap ninta? E maka rusur sikataken, "Bapa kami yang di sorga, Bapa kami si ni surga, isembah ras ipuji kami Kam, ipebadiaken kami gelarNdu, imuliaken kami gelarNdu." Ertina bas kita ertoto e kita memuliakan nama Tuhan. E maka si peduaken, doa mengandung unsur ucapan syukur. Ngataken bujur, maka rusur i bas pertotonta, "Bujur Tuhan, keleng kal ateNdu kami. Terima kasih atas kebaikan-Mu, terima kasih Tuhan." E maka si peteluken unsur pemindon, ntah pe permohonan, permintaan kita. Biasa adi ertoto kita lit pemindonta sikataken man Tuhan. Bagenda sura-suraku, Tuhan. Ini yang kuinginkan. Aku meminta ini. Kai si man totonken? Rejeki, kesehatan, pendahin, anak-anak, ras si debanna kerina. Itu permintaan kita kepada Tuhan, supaya Tuhan yang melihat bas kegeluhenta kai kin si akapna perlu guna sialoken. Dingen si seterusna e mekapken mengandung unsur pengakuan dosa. E maka rusur bas pendungi pertotonta sikataken, "Alemi min salah kami, i babo si e kerina Tuhan, alemi salah kami, gelahna ula terhalang pasu-pasuNdu. Ya, ampunilah dosa kami, supaya berkat-Mu tetap kami terima, ya Tuhan." Mungkin lit denga si deban si unsur-unsurna di luar enda, tah pe banci si pebue i bas pertotonta. Hanya saja i bas si enda penungkunenta e mekap apai nge buen. Bas unsur khususna si empat enda, memuliakan nama Tuhan, ucapan syukur, pemindon tah pe permohonan, pengakun dosa, apai nge sur-usurna si belasken i bas pertotonta? Memuliakan Tuhan kah, ngataken bujur kah, ngaku dosa kah, ntah pemindon? Senina ras turang, apai nge si buen, si buena kal si belasken kita i bas pertotonta? Adi si kuperdiateken, buen nge rusur pemindon, me bage, buen nge rusur permintaan, buen nge rusur hal-hal yang kita inginkan, sura-suranta si peseh man Tuhan. Labo salah senina ras turang. Itu adalah hal yang wajar, karena memang tepat kepada siapa kita meminta. Adi ngataken bujur, enda pe rusur ka nge, cuman, ya, cuman biasana adi seh sura-suranta, maka ngataken bujur kita man Tuhan. Engkai kapndu mesera kal siakap ngataken bujur? Terutama adi la bagi ukurta jadi senina ras turang. Bas wabah COVID-19 enda gia ya. Dan enggo piga-piga bulan enda si lalui me bage, enggo piga-piga bulan, lebih dari 2 bulan. Kai kapndu si banci sikataken bujur man Tuhan bas peristiwa enda ya? Adi ertoto kita man Tuhan, adi ertoto kita man Tuhan, khusus mengenai COVID enda, bas si kuga pa nge sikataken bujur man Tuhan. Nih. Sebab melala si idah, la bagi ukurta me bage. La banci ku japa pe, terbatas apa yang kita lakukan, tidak bisa jalan-jalan, tidak bisa bertemu dengan teman, terjadi pengurangan di mana-mana, terjadi penurunan, baik tingkat ekonomi, bage pe tingkat si deban, terjadi penurunan. Kecuali berat badan. Kecuali berat badan enda mungkin bertambah enda barangkali. Itu pun perlu disyukuri, paling tidak masih ada yang bertambah. Di tengah-tengah banyak yang berkurang, masih ada juga yang bertambah. Itu juga disyukuri. Tapi yang paling umum adalah kalau kita memperoleh apa yang kita minta, kita bersyukur. Itu biasa. Tapi kalau kita memperoleh apa yang kita tidak memperoleh apa yang kita minta atau harapkan, kita tetap ngataken bujur, enda me maka luar biasa. Genduari enda kita erlajar arah perikop khotbahta si menjadi bagian pertoton pengataken bujur Raja Daud. Lit perserina bagi si ikataken kami ndai kerna situasi Raja Daud. Adi si perdiateken lebe kerna latar belakang, kerna Raja Daud enda sope ia ertoto man Tuhan, jumpa ia ras Nabi Natan, ya, adi si perdiateken mulai i bas ayat 1. Turikenna kerna rencanana, sura-surana, dia punya keinginan yang sangat besar. Adi sedekah enda dahndu peti perpadanen Tuhan atau tabut perjanjian itu sebagai lambang kehadiran Tuhan, itu ada di tenda-tenda. Ya. Walaupun bangsa Israel sudah tinggal di Jerusalem, tapi tabut perjanjian itu masih ada di tenda-tenda. Daud berencana, bersura-sura, ersura-sura ia guna membangun rumah Tuhan, membangun bait suci. Sebab igejapkenna, katakenna i bas ayat 1, "Genduari aku enggo ringan i bas istana si mejile, si ibahan i bas kayu aras nari, tapi peti perpadanen Tuhan itamaken i bas kemah," nina. Dia sadar betul bahwa kehidupannya sekarang sudah mewah, tinggal di istana, rumahna terbuat dari kayu aras, adi masa si e enda me kayu si mehergana kal, menandakan bahwa hidupnya, ya, rumahnya, tempat tinggalnya sangat nyaman dan mewah. Tapi tabut perjanjian, peti perpadanen bas kemah-kemah denga. Nina. E maka turikenna enda man Nabi Natan, ersura-sura ia guna majek rumah Tuhan, jenari ikataken Nabi Natan enda man Tuhan. Tapi si terjadi e mekap, kepeken Nabi Natan kenca enggo ipesehna e man Tuhan, ipesehna ka kai nina Tuhan man Raja Daud. Maka intina e mekap, labo Daud si bakal majekken rumah Tuhan. Labo Daud si majekken rumah Tuhan, tapi kesusurenna, anakna. Adi si gargari terdauhen, Salomo me si irencanaken Tuhan guna majekken rumah pertoton. Tapi Tuhan juga menjanjikan, selain daripada arah kesusuren Daud si majekken rumah pertoton, kesusuren Daud enda ka me si secara terus-menerus enda akan dipermuliakan oleh Tuhan. Keleng atena tetap ras kesusuren Raja Daud. Kuangkat sinursurna guna jadi ngaturken bangsangku ras ngaturken kinirajanku seh rasa lalap, kursi kinirajanna la erkeri-kerin. E ka ijanjiken Tuhan man Raja Daud, maka arah kesusurenna me pepagi jadi kinirajan seh rasa lalap. Ituriken Natan enda man Daud. Asum ibegi Raja Daud e kai si ilakokenna? Labo kitik ukurna, sebab ia ersura-sura ndai me bage, tapi banci ikataken tidak diizinkan oleh Tuhan, ya, tidak diizinkan oleh Tuhan. Kai si ilakokenna? Biasana kalak adi la seh bagi sura-surana megelut ia me bage. Megelut ia, kitik ukurna. Tapi yang dilakukan oleh Raja Daud adalah, kenca bage lawes Raja Daud ku kemah perjumpan, kundul ia i je ertoto. Ketika dia mendengarkan suara Tuhan, mendengarkan berita arah Nabi Natan, bagi ukurna ntah la bagi ukurna, yang pertama dia lakukan adalah duduk dan berdoa. Dia datang menjumpai Tuhan, duduk dan berdoa. Itu yang dia lakukan. Labo ipersoalkenna genduari apakah pas ikataken Tuhan e ntah lang. Si penting yang dia lakukan pertama sekali adalah duduk dan berdoa. Ya, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Labo e si erbahanca Raja Daud, ya, meragukan rencana Tuhan bas kegeluhenna. Dia yakin betul, dia percaya, sebab adi sinen pengalaman Raja Daud e enggo piga-piga kali, ya, Daud tetap dimenangkan oleh Tuhan. Jadi banci ikataken kepercayaannya kepada Tuhan itu sudah sangat luar biasa. Adi sinen pe i bas kejadian-kejadian sebelumna, ia yakin betul bagaimana luar biasanya Tuhan bas kegeluhenna. E makana la lit dalanna si deban selain duduk dan berdoa. Ikatakenna, iturikenna ukurna man Tuhan. Bahkan igejapkenna, "Kai nge aku enda, makana kesusurenku ibahan guna jadi kinirajan Tuhan si rasa lalap." Jadi, bagi Raja Daud, kelayakan dan kepercayaan Tuhan kepadanya itu sangat luar biasa. Jenari adi sinen i bas perikop khotbahta enda, senina ras turang, lit piga-piga hal i bas pertoton Raja Daud enda si perlu siteladani, tapi perlu sipakeken i bas kegeluhenta. Si pertama, sikapna, sikapnya dalam berdoa. Walaupun rencana Tuhan berbeda dengan rencana dia, tapi yang dia lakukan adalah duduk berdoa di hadapan Tuhan. E maka sipeduaken, kiniteruken ukur, kerendahan hati. Ayat 16, menaken ayat 16 seh ayat 18 katakenna, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku." Adi bas bahasa Indonesia katakenna, "Siapakah aku dan keluargaku? Siapakah aku dan keturunanku?" Sehingga Tuhan memberikan kelayakan. Adi kita genduari, senina ras turang, apakah yang terkandung dalam doa kita? Kiniganjangen ukur tah kiniteruken ukur? Dadu perlu ka nge si introspeksi enda. Pelajaran yang pertama. Kiniteruken ukur. Apakah kita pernah mengatakan kepada Tuhan, "Tuhan, la kal aku metunggung ngaloken pasu-pasuNdu, la kal aku metunggung, tapi ipetunggungndu aku"? E maka, supaya doa kita, supaya permohonan kita, supaya kita menyadari bahwa hanya Tuhan yang punya kuasa atas hidup kita, mari kita rendahkan hati kita. Mari meteruk ukur kita. Sebab kai pe si terjadi i bas doni enda, enda Tuhan kerina metehsa. Labo erkiteken beluhta, e maka la lit dalanta guna meganjang ukur. Meteruk ukurlah kita adi ertoto. Labo bagenda enggo kubahan Tuhan, enggo kubahan bagenda, enggo kubahan bagenda, ninta. Meteruk ukur saja, meteruk ukur. Sebab tidak ada yang perlu kita banggakan di hadapan Tuhan. La kita pantas ertoto adi meganjang rukur kita. E maka selanjutna selalu mengucap syukur. Ucapan syukur Daud ikatakenna i jenda, "O Tuhan, tidak ada yang seperti Engkau. La lit ise pe bagi Kam. Gelgel nari pe enggo me ieteh kami maka Kam ngenca Dibata. PerbuatanMu ajaib, tangkas sura-suraNdu. Kam terberita." Katakenna bujur man Tuhan, benar-benar dia merasakan bagaimana apa yang peristiwa yang dia alami selama ini, itu adalah karena rencana Tuhan. Maka la lit alasan man Raja Daud untuk tidak mengucap syukur dalam kehidupannya. E maka kembali ka ku kita senina ras turang. Enggo nge i bas setiap doa kita, kita mengucap syukur kepada Tuhan. Dengan segala yang ada pada kita, dengan segala situasi yang kita alami dalam kehidupan ini. Memang la banci sipungkiri, kegeluhen enda labo erdalan mulus-mulus saja. Pasti lit enda gelombangna, lit enda batu-batuna, lit enda kerikil-kerikilna, si la banci lang mekatep enda si alami kita bas kegeluhenta. Tapi i bas si e, enggo nge kita ngataken bujur, mensyukuri apa yang Tuhan berikan kepada kita. Enggo nge sikataken, enggo me siidah uga kiniulin Dibata i tengah-tengah kegeluhenta, maka ngataken bujur kita i bas kerina situasi. E makana si peteluken, si selanjutna, tetap meminta dan meminta. Tetap sada, tetap pas inganta mindo e, e mekapken mindo man Tuhan. Adi ayat si pe-27-ken ikataken Daud i jenda, kenca ia enggo ngataken bujur man Tuhan, kenca ia enggo alu meteruk ukur mperdiateken kegeluhenna ras pe enggo mpebadiaken Tuhan i bas kegeluhenna. Tapi dia tetap meminta, "Mindo aku man bandu, pasu-pasulah kesusurenku," maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. Dia tetap berharap akan masa depan. Jadi bukan dia membanggakan apa yang terjadi pada dirinya saat ini. Labo kegeluhenna e terjeng wari enda ngenca, tapi ada, dia masih punya harapan. Dia masih punya permintaan. Lit denga atena si ipindona kebahagiaan. Iya. Aku percaya Tuhan memberkati. Ya, salah satunya yang diminta oleh Daud adalah berkat bagi keluarganya. Sekarang ini ya Tuhan, kiranya Engkau memberkati keluarga hamba-Mu ini. Karena apa yang ada di hadapan Tuhan akan diberkati untuk selama-lamanya. Aku ayat enda cukup menjadi pergegeh kal man bangku, keluarga hamba Tuhan, keluarga serayan Tuhan. Enda ipindokenna, gelah tetap ipasu-pasu Tuhan, pasu-pasu Tuhan aku, keluargangku, ras kesusurenku kerina. Jadi, pertoton Raja Daud itu tetap mempunyai harapan, dia meminta akan masa depan. Adi kita genduari enda, kai nge pemindonta kal si mbelinna man Tuhan? Kai nge pemindonta si ateta si peseh man Tuhan? I bas paksa enda, selain daripada doa-doa kita yang secara rutinitas kita panjatkan kepada Tuhan, apakah e kesehatan, ntah pe rejeki, pendahin, kepentaren, ras si debanna, selain e kai si pindo man Tuhan? Endesken, pindoken man Tuhan senina ras turang. Mungkin lit bas ukurta, "Ah, mustahil nge itu. Bicara kupindo pe kari ntah banci ka nge labo ikabulken Tuhan. Labo layak, labo pas," bage. Tapi tidak ada yang mustahil di hadapan Tuhan senina ras turang. Kalak si ertoto alu sungguh-sungguh, doa orang benar, jika dengan yakin didoakan, pasti akan sangat besar kuasanya. Amin. Ntah labo siakap teraloken misalna. Adi kubelasken pe kari ntah labo kari ikabulken ateta. Tetaplah kita meminta, Tetaplah kita berdoa, tetaplah kita memohon segala sesuatu. Sebab banci saja menurut kita mustahil, tapi i bas Dibata la lit si metahat. Rancangan Tuhan berbeda dengan rancangan kita. Janah si terakhir e me kap, menghargai segala sesuatu yang direncanakan oleh Tuhan, walaupun tidak seperti apa yang kita rencanakan. Enda adi sikataken kami bas sope enda ndai dahndu, enda pas kita berdoa kan, sanga kita ertoto e, meteruk ukurta, ngataken bujur kita ras tetap kita meminta, me bage. Tapi si terakhir enda e mekapken kenca kita ertoto e, kita lagi menantikan hasil atau jawaban doa kita. Lagi kita tunggu apa ini jawaban doa kita. Apa yang harus kita lakukan? Menghargai, ngata tetap kita melihat sisi baiknya apa yang menjadi jawaban doa kita kepada Tuhan. Mungkin sitotoken ndai A, dat kita B misalna. Ntah pe lenga genduari ikabulken Tuhan, lenga waktuna nina Tuhan. Ntah pe mungkin ketika kita meminta langsung dikabulkan. Mari kita menghargai, enda me si mehulina akap Tuhan. Enda me si pasna akap Tuhan. Itulah orang yang tetap, ya, sikap orang menanti jawaban doa. Sebab terkadang banci kap timai, Tuhan sedang menguji kesabaran kita. Atau bisa saja Tuhan langsung memberikan karena apa yang kita butuhkan itu. Tapi ada juga yang Tuhan tidak kabulkan sama sekali, karena itu mungkin bukan yang terbaik bagi kehidupan kita. Tapi marilah senina ras turang, kita si sedekah enda enggo ertoto, jangan jemu-jemu kita untuk berdoa. Tetaplah berdoa, teruslah berdoa, berhubungan, berkomunikasi dengan Tuhan. Sadarilah senina ras turang, kita perlu Tuhan. Kita perlu Tuhan. Kita lemah. Kita hanya membutuhkan Tuhan dalam kehidupan kita. Yakin dan percaya bahwa Tuhan punya solusi, Tuhan punya jalan keluar atas setiap persoalan permasalahan kehidupan kita. Dibata si masu-masu kata enda, ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, enggo ialoken kami kataNdu i bas wari enda. I bas Minggu Rogate enda, kami enggo ipersingeti Tuhan, gelah kami tetap ertoto ras ngataken bujur man Tuhan i bas kerina situasi kegeluhen kami. Teladan Daud enggo ipelajari kami i bas wari enda. Tetap ia ngataken bujur man Tuhan i bas si kuga pana pe i bas kegeluhenna. E maka ertekad kami, Tuhan, kami pe tetap ertoto, ijadiken kami tetap pertoton enda jadi biak i bas kegeluhen kami, gelahna tetap Tuhan si ngarak-ngarak kegeluhen kami, gelah kami tetap megegeh, terutama i bas situasi si genduari enda ialami kami pe. Adi la kin kami ertoto, labo kami ngasup, Tuhan. E maka tetaplah pengasupNdu kami, gelah kami tetap erdalan i bas terangNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin.